ilitum akesung keduk, ilitum aning runhup ahut nangkecherapdun, ilitum aning runhup ahut, ilitum amekri kebu ahut nanglitum nangkecherap nangchotodun a-media atum aphan choro parpiklo. Apot ne pini nelitum nanglitum aphan kechohang nangkok la alamthe abangke lahenlo. Rustom Lekthe komatlo, ilitum chini. Rustom Lekthe pu amonit CM abanglo along dodun pini. Apotsi nelitum asong klem abangphu atum aphan nangke-otpi labang atum condemn lo alangphan. Alang komatlo. Ha? Ilitum ke kehingno nai monit khile guli, konane 9 mm guli dak kecho, nane AK-47 ke la-an guli kecho puke lake ilitum aphu pen kevari aphansi kemathalo. Ilitum ta ahokpet atovar kedam aphansi mathalo. Tangte pini nelitum choklembom chodambom ahut lapuson nelitum aphan nangketheng nangkechok. Mo kevangjilang arni lapuson ketheng kechok dokok pute, CM sir hoi pen ta adai chi-en-e lapen ke alangsi ketoi ma pu abangsi nelitum kematha rong. Alangsi ketoi si monit aphan lason CM si ketoi. CM si ketoi ma pusi nelitum abangke matha rong. Ahokpet alam ke nelitum aning duklo. Lapen nelitum condemn lo kadokave. Ahoklo, condemn lo, condemn lo. Ahoklo. Monit dopik nelitum nangvet alom vet pen sitame nelitum bang pharo sose. Kevangjilang arni lapuson nangkeklem pulo nelitum ta neli ning hingno dak hai. Athe pi pulo ma pute kedamtang apor ke kehingno tovar si akengkam kachijor, kehingno atovar aphan kengkam kachijor aphan nelitum minit isi ta nangne. Sita non abangke nelitum hanti ekdom mesen mi-et pen hi keduk angklunglo. Apotsi kevangjilang apor nelitum song aphan puchot kali, komatme rong aso kachongdat chot amonit atum aphan, ba rong aso atum aphan dam ketheng kechok dokok pute nelitum ahiring tangrak pen chesong nangkok ila abangke. Apot pi apot pulote pini Karbi Anglong anut anut areng kesonang lake komatsi adai pulote council atumsi adai. Pini CM sir alang aripak athak si nelitum dodun. Alang kopisi nangketoi nangkethan aling hi nelitum song throk atum dodun lang. Te pi apotsi nelitum amonit atum aphan ketheng kechok. Labangke Rustom Lekthe aphan ta alangli chibujai chetni lapen Rustom Lekthe aphan nelitum condemn lo. Alangli nelitum along nangchesikar ke pulote labangke mo apor si alang tame chimatha nangkokpo. Lapen nelitum non inut banghini la chot kali, non bang pharo isi hini, bang pharo isi hini amonit do. Lapen ke nelitum asong throk asong a-cadres an ke nelitum isivet eklaivet si dolang. Mo jongsi nelitum ta kethur nai pule nelitum ta hingno dak-ik. Laso abang kadokave ta ning chibitu. Lapen nelitum akemik kachingkai. Lasi adai si aning CM sir mo ike. Lake ahokpet alam. Nelitum non keme aphan hivang tanglo. Nanglitum matha pame pen le council ason ta nelitum aphan nanglangtu. La-an avelo neli lamthe mo kali pute akehingno angdeng ta lerok-ik kali pute. Lapuson barat atum ta, public atum ta areng keso pe lapuson angdeng lever pulote nelitum ahiring tangrak pen chesong nangkok, nelitum song a-cadres an athurpak nelitum. Thurpak la-an helo. Kali mane. Nangkok pula. Nelitum aphan laso nangkeklem. Jongsi pini pute angdeng abang ke nelitum ta iphan amonit jongsi itum aphan nangketheng nangkechok pulote, asose abang ke, ame abang ke, akar abang ke pathurthe pulote, kosonlo methang amonit chijinso meme, laso along abang ke methang ta ansose thur nangkokpo. Lake vi phik ta chibu nangkokji. La-ansi nelitum ke chibupo, la CM sir jongsi alang akanghon jongsi ave non ateng alang akam keklem pulote, nelitum along abang ke athe song throk along ta itum aphan, nelitum non song throk aphan, inut amonit aphan nangkardeppi nangkethengpi pute nelitum ta ningduk. Athe pilo kejinso. Athe song throk atum itum monsam si kevang. Monsam kevang ajoine si itum kopilo non, kopilo keklem ke. Ajat ta klem thekthe. Atha ajat ta avelo itum aphan ke. Kopine nane, kopine facility ta ave, nane ajat ave. Ante laso lo mati. Lasi itum ajat ta klem thekthe. Anta non ke itum amonit aphansi ereng nangpasothu pulote, CM pen jongsi nangtoite pulote lason, hala Rustom Lekthe ta ho, ajat ta ho nangpathengpi pulote, alang CM toite pulote, kopi kam nonte laso amonit aphan nangpathengpi nang ke. Muna Chauhan aphan ke nang, Muna Chauhan aphan ke, ko-an nelitum aphan, CM, EM aphan, Karbi arat aphan kangton ke nangthengpi thekthe. Te Karbi non jo nelitum song throk amonit aphan ke, hele kaman ke-ot amonit, itum monsam kevang, monsam vanlo pu amonit aphan le nangthengpi thekthe, nangneppi thekthe ke. Hala Muna Chauhan aphan ke nangneppi thekthe ke. Pilo non itum amonit song throk aphan architeng ardep, kopine kardep ke nangne pidik the. Hon nangkangton hai lalo. Kardom lasi CEM, EM nangchoningri-inlo. La kenep abangke la alangliphan ke Rustom Lekthe aphan ke nepvek nangji, nep pen laphan aron ateng pen ingsaivek nangji lapen ke la jitu areng paso dak nanglitum akorte ladak alangliphan la diya chohangvek nangji lake, nelitum laso dak lasi nangpachinidunlo. Lapen ke jongsi alangliphan nepdamde pote nelitum angdeng kaprek nami lake dengvekji lapen ke deng nangkok nelitum lake sayok pen. Lake law and order aphansi lake labangso athu pensi nanglitum nangchoningri. Lapen ke nelitum alam pulo, alam pulo pen chingkilang. Alamthe pensi nelitum kepon. Jate la nelitum kepon ahut abang sitame amethang a-ik pensi nelitum kepon, a-ik methang pen. Lasi a-ik apok pensi nelitum kedam. Lapen lasonji pu nelitum ta chinine. Sar ahem gym along luchok pen lason aghotona doji pu neli methang ta chinine. Alam abangke. Alam ta kopi athene bang alangtumsi bang sar atumsi bang chingki post tame nelitum abangke ladak pen ta lason pu karni ponle pu kapasi kare pu kata le. Nini thomang bong pensi nelitum chingki pame kasi kedam. Lapen chingki pon dam pame. Menmen la Rustom Lekthe abang kona patong vang ne. Ejai bak, ejai jai ni ardet. Asini laso abang abang ne methang ta ne. La Rustom Lekthe aphan abang ne hosor ni masi neli ta pulo. Nang netum song monit aphan ke lason ke ningje den nangji pusi neli pulo. Hosor ni masi. Ke laso ahut ke Rustom Lekthe kopilo nangchethak? Ya. Laso ahut ke Rustom Lekthe nangli kipu ahut kopilo nangchethak, nangthak? Alangliphan pu jat nangchethak nangthek, oh, kalang ma poncholo. Kapheng nephan nangthak, pini dun thekthelo. Alangli, hala methang a-ik aphan na, hala langtu pu ne, itum aphan nang pini laphan ta sonsi pulo. Itum aphan nanglang pusi la klem bani ta ding dok dip sini, sorni masi kipu. Rustom Lekthe PM ne no? Ladak gym along garam chalo niki la, hala ke, hala, ini ke Congress alongsi do pusi pulo, jo kachini prong lake. Ante lalo. Amena ta dolo, amena pachethan na. Result lake akaprek ave. Athe neli abang hedi. Hala CEM sir aphan neli comment semen abang neli pidun. Laso apotsi alangli abang nangkehanglo ne pini. Ma CEM si nangkehangvek ma so? CEM abangsi hala, CEM abangsi hala. CEM abangke hala, Chesong Rongpi hala KPLT along he. Hala thanlo. Kala Chesong Rongpi abangke neliphan abang thanlo. Abangke neli abang, neliphan nangpulo. Nang non malom CEM aphan pu comment semen ketokdun pu akele do ma pulo. Oh, ne akele ke ave, ba ketok ma ne tokdun, seta ne kaita diplomatic comments ne tokdun. Wala pulo nangte damde na, pu alam le he. Mane ke, mane neli abangke dam ingtungde ulang, tapi ala ta aphrang la, hala Chesong abang vanglo, amat neli kedamde ako pen dam pulang. Hala dak gym along ke ekdom bisi pulo, kachechok, kachetheng arje saidi, ik pusi mo nephan mane nangdoi palak pulo di koson lo pulo amat. Ne do ko than amat hane, poteng si dam iklo he. Dam pen ke dak kele pen ke lutlo, ke hala CEM sir aphan, me CEM sir abangke gym gu, gym hedi, laso klembom. Mane le abangke, good morning sir puta pulang, ke dak lutchok pen, minute pho throk hi abangke la Rustom abang na pen ke abang ne. Mane neliphan abangke, than arjupin pensi neliphan abangke, nangardep. Tame, athe abangke la neli la CEM aphan group along punon, Facebook along punon neli comment pidun laso apot chot. Jai ko-an lo nangliphan nangkardep? Jaini. Jaini. Ta, Rustom? Ajai so kali he. Ate la nangliphan nangkardep ahut ke CEM ke thengri ba pini nai khang dun son do ma? CEM abangke hoitu CEM abang pute, CEM sir abang pute ayat tame, nangpudun de hoi, ada, alangli abangke la gym klembom mati. Mane ketheng nangthekdun longle ma? Ketheng abangke na alangli si CEM sir abang nangthekdun de, nangthekdun longle ne koson ne be athe neli ke lapu panungkuk mati ho. Dan nangkeponvek ke komatlo nangliphan dak appointment ason? Accha, ante 31st July. 31st July. Anke pini ke 9 August. Pini ke, pini pen ke hapta isi lo. Oh, hapta isi lo. Okay, right. Laso angbong pi apotsi nanglitum laso kerap asong pen ingsamrilo. Reaction abang derchet. Kalidet nang, kalidet ason, kalidet nang nak. Ingsamri mane netum abangke birta pinisi kelong. Pinisi kelong mane netum ta Delhi damjui. Mo pen pulo 125th amendment laso aphuthak apot Delhi damjuplo. Delhi pen vanglo netum pinisi birta kelong. Birta longdet pen aphi abangke netum ta kadokave chingvai chingsailo. Alam alangphan ta hangdetlo. Hangdet pen aphi ahok kalima kalang ma netum angbong ta tarlip nangkoklo. Lasi alam abangke ahoklo pusi alang ta nangchethanlo. Lapen inut banghini atum ke thekdun longvek atum dolo. Lapen alangphan keponvek non gaonbura Rongpi lata dolo daksi. Lasi kadokave ta thekdun longvek. pu alam abang kadokave ta chini pame aphi si non abang netum abang ke pini labangso FIR kipi a-step abang pini si denglo. Lapen ke netum jongsi neli abang dokok pu asonte hoi ki jani netum laso aphrang si nangpachini longlok tahai. Alangli abang ke. Seta nelitum abang ke asapso derchetlo. Derchet setame nelitum abang ke, nelitum osomar atum aphan, nelitum song throk osomar atum aphan thang kechokche avepin pen lason ke-ot abang ke ningduklo. Lapen ke lason ke mo non phit avedet nangji pu ajat abang si nelitum ahin pen ningje ingtung. Aro lake lason athak ke nelitum aphan det kali, song throk aphan det kali, kadokave public aphan seta lason abang ke mane thengthe thang arjuje pin pen ke theng ketheng kechok abang klemkledet asonte pu abang si nelitum ningje ingtung. Lahelo. Pi abang si kedun. Kedun na theba pelo. Non malom itum akehai atum ke monit pen hangjoipo, chokpo, thengpo, kare jail bhar choi ti. Laso kachephere pen ajoksi nelimu aphan nelitum ketoidun. Lasi Rustom Lekthe ke monit aphan kechok kethe aphan a-chapter ka kali. Lasi alangliphan council aso orsong chokdun thengdun pu to ketoi ma. Lasi neli karjong tu. Athema neli korte. Alangli Rustom Tokbi aphan ta ave, athang akeheno ta ave, nelitum pen kacheheno thang ta ave. Lasi alangliphan neli ningduklo lapen alangliphan neli condemn lo. Neli muhan se aphan kechok ketheng ke lasi alangliphan abang ke prapjin pen raikom sai kedum ingnang si alangliphan aron pen ingsai vek nangji pusi neli a-family hoi pen tame neli alangliphan sodak pen pachinilo. Thank you. 31 Jakhong, July 31st, 2024, halabangso adap KNLF klembangphu abarim Samson Hanse alangliphan CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli kehang mate lamthe isi hini alangliphan bidi sore kepiji labangso angdeng kehang pu amen pen CEM abanglo gym ahem along alangli dam-iklo, lapen CEM sir Ronghang ke sir, Ronghang sir ahem mate alangliphan kachetong dam damlo. Lapen alangliphan kehangpon, alangli along kedun atum lake Langtuk Hanse lapen Kangbura Rongpi. Alanglitum palelo, paledet pen halabangso apor lake adap 5:30 baji phora minute 30 aporlo. Si halabangso chetong damdet pen kachetong dam aphrang aphrang Rustom Lekthe non ke dak 3 kilo Lumding Road adak si kedo alangli. Lasi alangli Rustom Lekthe abang Samson Hanse aphan areng pasolo lapen kejume kejuno kangchek lam juno ahai alang kipu labangso alamthe itum arjulonglo. Apotsi ningduklo la Rustom Lekthe netum akorte ba KNLF klembang mate song throk asong amember aphan alangli labangso angdeng keklem apot. Lasi nelitum ahin pen alangliphan pinremlo lapen nelitum kipuji ke lahelo, alangliphan sorkar ahin pen, law and order ahin pen akangsai van nangji. Labangsi nelitum pu ingtung lapen Rustom Lekthe pen Samson Hanse thang kachelangselet ave, thang kachepu ave, thang kachetonte ave, bonta me alamthe avepin pen Samson Hanse aphan kechok mate song klembang aphan kapatherak kechok labang ke netum lamthe ding un-e lapen ning chepangsam adim ave. Apotsi alangliphan pini nelitum media hoi pen kipu kangtung lapen alangliphan kapachini kangtung lahelo. Alangliphan athe avepin pen kechok kardep apot diya chohang nangji. Anparta me Karbi Anglong arat along sitame labangso diya chohang alamthe alangli chepaklang si keme pen chekobir si keme pusi pu ingtung. Lapen isi abang ke law and order aphan nelitum kachiningri lahelo. Alangliphan prapjin pen ingsai nangji aron ateng pen. Kangsai nangji alamthe lahelo, pini ke Samson Hanse aphansi chokchotlo. Arni ke-ong abang ke angdeng dokok pulote alangli non ke KNLF ex member aphansi abarim klembang aphansi choklang. Mo ke next ke KPLT aphan ta hailo, PDCK aphan ta hailo, UPLA aphan ta hailo, lason keklem alangli kamatha dokok tahai me. Laso angdeng kepadam longledetji aphan law and order atum ahin pen alangliphan labangso angdeng abang ke karju kangthi lapen kangsai pado nangji pusi nelitum ahin pen ke pini paklang ponlo. Si labangso along ko Autonomous Council akeja abang pudam aphan nelitum kachiningri kangtung le helo. La Rustom Lekthe pu abangphu aphan kangsai mate alangliphan lamthe sodak pen kipuji lapen alangphan kapachereji aphan mate alangliphan kapakengji aphan labangso angdeng along klem asonte me-oji pu abangsi Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan tame nelitum ahin pen alangtum aphan choningri ingtung. Si lahenlo nelitum media ahoi pen kachoningridun abang ke. Si neli pini do-an keja atum lapen kaprek media atum aphan tame labangso alamthe abang ke nangtum angno paklanglo, lapen kevangjilang arni pen laso angdeng thek labangso alamthe kevangvedetji aphansi neli bangso angdeng abang pangdak ponlo. Media.